Jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Ang tabuk phai sokphaijak ani dol ni para o. Chwng tini kisa town thangna nailio. Naidi bo ani bagwi tamo pai toni, puri sobji tei bora rok pai tonijak. Chwng kwtwi chalai akolai pai ready rok wngwi bo chwng ongkhorlaikha town o thangna hinwi. Chwng town o thanglaimani karon hinkhe waisa phuru Sukuntala market o manwi paimani tongo, amo bo chikon jago, hinkhe exchange khainani bagwi chwng teisa thanglai tonglaio. Ang khe jeans tubumani ani bo haino amo haino wngkha, ani khe kotor wngkha, hinkhe ang khe to ani no change khai paikha, hinkhe bo khe bo para rogo thang tongwikha. Hinkhe dui tin din wngwi tongkha, bo change da ma khaino ma khaiya hinwi uanajagwi tongo, haiphano chwng phailaikha apatot khlai mankha ba mankha hai de ba na. Chwng tabuk bisingo phai sokphaikha tei dokan rok naituklai tonglai, bo dokan se siniliya bo pai twlangmani bo, bo phai sokphaimale dokan malik se kwrwi hinkhe chwng swrapsa naisinglai ma tonglaikha. Swrapsa naisingmani pore o eko tabuk khe dokan malik phai sokphaikha hinkhe tei bo sai tongo ani mo chikon wngjago rok hinwi. Bo ayango nai tong sini ang khe eko jeans rok kisa nai naikha. Tini khe ba ang ba tamo amswk jeans rok colour naithok naithok nukjakha. Waisa phuru ang twlang thang phuru khe kaham se kwrwi, jephuru phano amtwi hai mamang wngjago, tangai jani manwi jephuru pai paikhe ulo mamang kaham khe nugo, norok ba saimanya atwi da wngjak, ang khe tamtwi haino wngjago. Tei o jaga kurti rok naithok naithok kwbangma no tongo, kurti set rok, haiphano ang paijakya, ta hinkhe ang kurti rok kanjakya bwla hamjak phano. Tabuk khe bo o jaga o eko koi phatwi paina hinwi chwng bathaklaikha. Chani borok ba je jaga phano ongkhor khe nukha hinkhe tongwi maya paio. Hinkhe dogano o jaga ang bathakha, oro khe ang no bathago. Remover tei nail polish twlang thangna hinwi tang hinkhe ani nogo kwrwikha, mane kwcham mamang kwtal kwrwikha. Ang nai tongo bobo nail polish nama chano hinwi choose khai tongmani. Hinkhe ang puila o jeno naikha, abono nakha ang choice khai. Tabuk chwng ah jagani simi himwi phaite phaite museum bwskango sokphaikha. Tini chwng tei kunu manwi rok chajakliya, pani puri simi chai thanglai chwng hinwi chwng mo jaga o kisa bathakhe pani puri chai hailaikha. Tabuk khe ang nogo se sok tongphaikha naidi eko, tabuk khe ang phantok sogwi tongo, ta hinkhe ang tini phantok mosdeng khaichana hinwi tongo. Oro joto manwi ang tiyari khaina bai khe norok nugwi mankha na, piyaj, moso rok joto kisu. Tabuk khe ang box o se rwkha naidi eko, o jaga tongo piyaj, tomato, moso, risum, berma joto ang mix khai rwkha. Mo hai khe ang tomato rok rwui phantok mosdeng khaijak hinkhe praino thokjago, norok bo chai naidi bahai wngjak, ang khe to thokjago, hai khe mamang no khlai chao. Ang tabuk mono kaham khe mix khai yakui ri rwkha naidi eko, phantok tomato rok rwjak khlai mosideng. Abono ang karimani pore ang tak mo serwi tongo bandakopi. Ta hinkhe ang tak horo paratha khaichana bagwi bandakopi ni paratha. O ata rok hinkhe ang already no agino sabigwi tonwi rwjak. Khe tabuk ang eko swnamwi, swnamna chengkha. O jaga ang kaham khe twi phulwi nao, ta hinkhe twi rok kaham khe phulwi rwkha hinkhe chwrai bai wngo. Haini bagwi ang khe atwi khe mangno khlai chajago. Ta hinkhe ang horo praino ruti hai khe paratha rok khai chajago. Ta hinkhe sal rogo phungo ba diporo mai rok mamung chajago hinkhe horo khe kisa oino khe chana muchung haini bagwi ang ruti no khlai chao. Hinkhe kaisa khlai pai tei kaisa khlaina se hwnwi kainwi. Agi rogo khe ang khlaina rwngya do, mane bisingo manwi rwma rokno mane pepla jago, ongkhorjago, tabuk khe khlaite khlaite khlaina rwngma hai wngwi thangkha, rwb rwngkha. Tabuk khe ang haini bai khlai chajago, amswk seleriya rwngmani manwi no hinkhe ang ghee phulwi tongo o jaga o, thok phulya ghee no phulkha. Yang ghee phulkhe kothok khe chana muchungmani kothok khe rwo, yang khe lon rina bo kirio, haiphano ang ghee no phulwi chasiwano hinwi rwkha. Ang ruti lepnwi nama pore bandakopi bara no kisa rwgwi nakha. Tei ani eko phantok mosideng tei o mwkai mui hinkhe ani dol rwphaimani bara ganani. Tei mo kosom hinkhe ang phungo songmani bara, amo kisa tongkha, mono ang chawi thusinai. Hor kaham jotono no, tei kisa malai lai phirino, bye bye.